Цӕгат Ирыстоны сӕйраг федералон инспекторы бартӕ радтой Челӕхсаты Владимирӕн. Уый тыххӕй фехъусын кодта президенты Цӕгат Кавказы федералон зылды хӕстбарджын минӕвар Александр Матовников. Фембӕлды ма архайдтой нӕ республикӕйы министрадтӕ ӕмӕ профилон кусӕндӕтты разамонджытӕ. Челӕхсаты Владимир у политикон наукӕты кандидат. 2014 азы онг ӕфсӕддон службӕ ӕххӕст кодта Уӕрӕсейы ӕдасдзинады федералон службӕйы. Дыууын дыууӕ азы куыста терроризмы ныхмӕ сӕрмагонд къорд «Альфа-йы». Схорзӕхджын ӕй кодтой кадджын паддзахадон хӕрзиуджытӕ ӕмӕ майдантӕй. Нырмӕ уыцы бынаты куыста Андрей Бессонов. Президент Российской Федерации. Его теоретические знания и практический опыт, я уверен, помогут ему своевременно и качественно решать поставленные перед аппаратом полномочного представителя президента Российской Федерации в Северо-Кавказском федеральном округе задачи. Прежде всего, за контролем, контроль за исполнением и реализацией в республике указов, распоряжений, решений президента Российской Федерации, федеральных программ и федеральных законов. Прошу вас, уважаемые коллеги, оказать ему всемирное содействие и поддержку при выполнении им возложенных на него обязанностей. Владимир Ильич, вам желаю успехов в новой должности. Хотел прежде всего поздравить вас, Владимир Ильич, с назначением в должность. Это также ваша республика, как и всех здесь присутствующих сегодня. И я уверен, что мы совместно с присутствующими здесь руководителями федеральных министерств, ведомств и, конечно же, республиканских органов власти совместно выстроим работу во благо процветания республики и в целом вносить свой вклад в развитие нашей страны. Для меня это честь. Мы начали свой путь с полпредом, с посещением святого места, когда в Осетию заехали. Это незыблемо. Значит, все свои умения и навыки, которые жизнь мне дала, значит, мой внутренний мир я посвящу во благо моей малой родины, Осетии. А надеюсь, совместно с вами выстроить плодотворную работу. Битарты Вячеслав фембӕлд компани СПДМ-ы разамындимӕ. Компани йӕ цӕст дары хӕххон рекреацион комплекс Мамысон-ы арӕзтмӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг абон суазӕг кодта СПДМ-ы генералон директор Вольфганг Майнхофер ӕмӕ коммерцион директор Сергей Воробьевы. Компанийы минӕвӕрттӕ иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ бабӕрӕг кодтой бӕстыхай арӕзт хъуамӕ кӕм ӕрцӕуа, уыцы бынӕттӕ. Зонынц, цавӕр уавӕртӕ ӕмӕ дзы цы фадӕттӕ ис фӕлладуадзӕн бынат саразынӕн. Уазджытӕ республикӕйы разамындӕн равдыстой проект куыд уынынц, уый. Ахсджиагдӕр программӕ туризмы сӕргълӕууӕг Карсанаты Олег куыд радзырдта, афтӕмӕй бӕстыхайы саразынмӕ хъавынц 43 000 хуыссӕн бынаты, стӕй 30 фысымуатӕй фылдӕр. Проектыл цы компани куса, уымӕн хъӕудзӕн мидӕггаг инженерон хызтӕ ӕмӕ инфраструктурӕ саразынӕн сметӕйы гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнын. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм 2010 азы Уӕрӕсейы хицауад рагагъоммӕйы куыстытӕн радих кодта 100 милуан сомы. Уыцы ӕхца ӕмӕ ма республикон бюджетӕй 20 милуан сомы хардзгонд ӕрцӕудзысты Мамысоны комплексы проектон-сметон гӕххӕттытӕ бацӕттӕ кӕнынӕн. Республикӕйы разамынд фӕнд кӕны дарддӕр дӕр проектаразӕг компанитимӕ ӕмбӕлын, уыимӕ ма ӕппӕтадӕмон ӕмвӕзы дӕр.